Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Neke nekehia hei! I tata reo Pākehā. I te mea i rongo ai ngā kupu korikori tō tinana, nō reira i whakaaro ai, nekenekehia. Tēnā koutou e te iwi. Tēnā rā tātou katoa. Ā, nei anō māua e whakapāho atu nei i konei te pito o te ao, te awamutu, otirā ki tēnei whare pai rawa atu. Āe. Te Ipurau, i raro i te maru. Te Ipurau. O Te Wānanga o Aotearoa. Mm. Āe. Nā, e kōrero Māori ana māua. Āe, āe. Hei whakanui i te marama o Mahuru. Mm. Nō reira, hoki mai koutou, Ngāi Taringa mā, ki tēnei punua pāho, arā, taringa e whakapāho atu nei i tēnei marama katoa ki roto i te reo Māori. Nō reira, koinā anō hoki te take i whakapāhotia ai te mea ka mahueke nei E rua nā mea i whakapāhotia ai ki a koutou i tērā wiki. Nau mai, nau mai tātou, arā, ki tēnei wāhanga o Taringa, ki te kupu kupu kupu, ana i a māua e, kia mōhio mai koutou, kia mōhio mai koutou, ehara i te mea Ka tino, ka āta whakaritea e māua te rārangi kaupapa hei kōrerotanga mā Korekore nei. māua. Nā konā e tino Māori nei te rērere o te kōrero i waenganui a māua, ā, me te kī mai a koutou ki a māua i, i runga i te pukamata i whea rānei, he pai tērā wairua. Āe. Ā, ka haramai māua me ētahi whakaaro, engari ehara i te mea e tatū, tino tatū ana ō māua whakaaro ki runga i tētahi kaupapa. Nō reira, i runga i tērā whakaaro, ā, i mua tata mai i te tīmatanga o ā māua kōrero nei I ngā tēnei. rima miniti. Āe, āe, i ngā rima miniti, i whakaaro māua he te, he aha te, te kaupapa. Ana, kei whea he kaupapa i tua atu i tēnā o te Mahuru Māori. Āe. Ka mutu he, he, he kōrero whānui mō te reo Māori. Hei tīmatanga ake ko te kaupapa nei o Mahuru Māori. Hei whakamōhio noa i a koutou i whakarewaina tēnei kaupapa e au i te tau 2014. Nō reira ko te terenga tuawhā tēnei. Toru. Whā. Ah, whā. Oh yes, whā. 14, 15, 16, 17, e whā. Oh, gad. Āe, nō reira, e whā ngā tau e haere ana tēnei kaupapa. I tōna tīmatanga, tokorua i whai mai i taku tauira. Oh, nē? Āe, toko, tokorua i whai mai i a au, nō reira, tokotoru mātou i tērā tau. Āe. Ko ahau, mātou ko Kapi Peita, nō reira, e, e te hoa Kapi, mehemea e whakarongo ana koe, tēnā koe, ā, otirā, kōrua ko Mikaere Paki. Āe. Tētehi o, o tāua hoa mahi tariao kei, ā, Porirua ia e whakaako ana. Āe. Ana ko rāua i whai mai i te kaupapa nei. Mm. Ā, te tau whai mai i piki ake ngā nama, ko tōna 20 ko atu pea i whai mai, piki mai ki runga i te waka. Āe. Ana i tērā tau, Nā runga i te whakaaro o Hariru, nā, nō Hariru te whakaaro, nō reira, e te tuahine, e tiaki nei tā tāua pepe, a Hinekorikori, me me whakarongo ana koe, tēnā koe, nō Hariru te whakaaro kia māua anō, e tae ai te kaupapa te whakawhānui, kia horapa ki te whenua, me tautoko e te wānanga. Āe. Ka mutu, he kaupapa pai hei whakatairanga mā te wānanga, ana, mā te kaupapa anō te wānanga hei whakatairanga. Āe. Nō reira, i whakarite e, e ia, e Māoa tētehi rēhitatanga e riro ai i te tangata e rēhita nei ki roto i te kaupapa, ētehi rauemi hei āwhina i a ia. Ka pai. Ā, he rauemi, he taonga hei hei whakakipakipa i a ia, hei akiaki, hei whakaū hoki i ōna whakaaro. Mehemea koutou kua rēhita, ka riro i a koutou he kāri. He anga pere ana. Āe, āe. Kei runga i te kāri, i te reo Pākehā, he kāri hei hoatu māu ki ētehi kāore he reo, nē? Hei whakamōhio noa i a rātou e mahi ana koe i tēnei mahi. Kāre anō au. Tahi i roto i ēnei tau e whā nei, tahi anahe te tangata i, i matakawa ki au nōku e kōrero Māori ana. Ā, engari atu i tērā, i tino tahuri mai te, te nuinga. Te nuinga. Āe, ko ētahi he pakupaku, ehara i te Māori, engari he pakupaku reo ō rātou. Mm. Nā. Tā te wetiweti. Āe, āe, āe. I ngā kōrero. Koia, koia, koina te... Wetewete. Āe, koina ētahi whakamīharotanga i roto i te kaupapa nei. Āe. Nō reira, 100 i rēhita i tērā tau, me ētehi anō tāngata i whakaaro ki te kawe ake i te mānuka, engari kaua mā roto i te kaupapa a te wānanga, engari i hiahia, āe, hiahia noa rātou ki te whakamātau, nē? Nō reira, i, i kawea te kaupapa, i kawea e rātou te mānuka. Nō reira, kō atu i te 100 i tērā tau. Āe, pēwhea ana i tēnei tau? Tēnei tau, kō atu i te 600 tāngata. Wī. Wī, are, nē? Ana. Engari ko tētehi anō take i rata ake ai te tokomaha, i tērā tau i whakaarotia ki ētahi taumata, nē? Ā, ka pai. Āe, hei whakaminamini i ētahi ki roto i te kaupapa. Ko te taumata tuatahi, ā, me kōrero Māori koe mō tētahi rangi kotahi o te wiki, Ā, ka pai. ia wiki o te marama. Ā, nō reira kei a koe te tikanga mehemea he Mane, he Tūrei, He aha rānei. Āe. Ka mutu, i tērā tau i kī mai ētehi ki a au, i whakamātau rātou i te kotahi rā, me rawake ka whakawhānuihia ki te rua rā, Āe. nā koinā te ātaahua o tērā taumata. Āe. Nō reira, kei a koe te tikanga, engari me ngana kia kotahi te rā ia wiki. Ā, tuarua, ko, me tahi wiki i roto i te marama, ana, ko te taumata, ko te tino kia kōrero Māori mō te marama. Te marama katoa. Āe. Āe. Nā, e te iwi, i mua rā i te kōrerorero rā māua ko Tariao mōna anō, ā, mō rāua ko Niwa, i te, Āe, a a Niwa Niwa. i te, i te whare nei. Nā, me tana kī mai, he pono tēnei kōrero Tariao, e hiki ana koe i te, i te katoa o te marama. Āe, manako. Āe, koina tana manako. Nō reira, kaua e eke ki te whakataukī, he manako te koura i kore ai. Nō reira, he pai te manako, engari whakatinanahia. Pēwhea ō whakaaro ki te kaupapa, Tarea? Koinei te tau tuatahi kua hiki au. Ai. Kua kawe au te, te mānuka. Mm. Pai ki au te kaupapa. Mm. Me pono māua ki a koutou. Ai. Me pono māua. E whakapāho ana māua e rikoata ana tēnei i mua o te tīmatanga o te Mahuri Māori. Nō reira, tē taea e au ētahi pātai e pātai ana i ana wheako i tēnei wā. Tēnei wā. Whai muri mai pea. Mm. Engari, ko te wairua aku pātai ki a koe, Tariao, pēwhea ō whakaaro ināianei mōu e I a, i a koe e whakarite ana i a koe mō te wiki e haere ake nei, mō te marama e haere ake nei, he aha ētahi mea e āwangawanga ana koe? Ā, he aha ētahi mea e hikaka ana tō ngākau? Aua. Ko te painga, te nuinga o aku hoa he kōrero Māori, engari, tērā atu taha ōku, ko tōku whānau, katoa rātou he reo Pākehā. Ka raru pea au i tērā momo, i tērā taha, engari, āe, āhua rikarika ana. ki tēnei wero. Ko tētahi wāhanga anō hoki, i a au i noho ki tāwāhi, he āhua ōrite tēnā, ngā āhuatanga, te haere ki reira me te kore mōhio i te reo Pōturukēhi, ka whēnā anō pea, engari ia, e rikarika ana. Koinā, koinā anō tētehi o ngā me i whaka, i whakahihiri au ki te whakamātau i te kaupapa i tōna tīmatanga, ko te haerenga ōku ki tāwāhi ki nā whenua kāore he reo Pākehā. Āe. Nō reira, i reira ka toko ake te whakaaro, ka pēwhea i konei? Āe. Nē. Nā, ka, ko tētahi āhuatanga, kāre au mōhio, mōu ake i te mea, kei a koe ō wheako, kei a koe ō, ō whakaaro, te Āe. mutunga iho, engari, ko tētehi mea e rongo tonu nei au, ko te rongo ahakoa nō tāua, nō tātou, nō te Māori tēnei whenua, taketake, he reo taketake nō konei, Āe. ka rongo tonu koe i te, i te pēhia o te reo. Āe. Ka rongo hoki i te noho manuhiri. Āe. Āe. O te reo Māori ki te, te, te whenua, te tikanga me noho tangata whenua. I haere māua ko tētahi waku hoa ki tētahi kawhē i roto i a Kirikiriroa. He reo Māori te reo kawe i a māua e noho ana. Tae mai tētahi o ngā, ngā, Ngā waiter. Āe. He hāwini pea, nē? Hāwini. Ki tō māua taha, me te pātai, he Māori tēnei tangata? Oh, he aha tēnā reo? Nō whea kōrua? Oh. I āhua puku kata au. Āe. Engari, oh, i hōhā. Āe. Te Māori kāre e mōhio ana ki te rongo o tōna reo. Engari, nā te tāmitanga pea tēnā. Āe, koinā ka tōna me ka rangona. Āe. Āe. Ka tino rongo koe i tētahi wairua nōu ka haere ki te whakawhiti kōrero me te tangata tiaki i te toa, kāore he reo. Nā, i reira ka tino whai hua ngā kāri. I te mea, kāre kore koe tai tāngata e whakaaro, e pōhēhē ana, oh, kei te wero noa iho i a rātou. Āe. Engari he wairua anō i roto i te reo Māori. Āe. Āe, kei tō, kei te āhua o tō tuku i te reo, pēnei te reo Pākehā nei. Ā, i ēnei wiki nei, e kite au i runga i te Pukamata, arā ko tērā wahine i kōrero rā tātou i ngana ki te tono moni i te pēke, i tana pēke, nē? Nā, ka tū ngā pihi o te tangata, ā, te kaimahi o te pēke, ka tū ana pihi i tana, i tana tuhi i te reo Māori. Ana, ka tū ō tātou pihi i te hunga whakahua hē i tō tātou reo. Ana, ka hōhā tātou i te aronga kore mai o te ao whānui o Aotearoa nei ki tō tātou reo. Anei tāku ki tērā whakaaro. Me mutu te kōrero Pākehā. Ana. Āe. E amuamu ana te hunga kāore i te kōrero Māori, kei te hē pea tāku. Hoi anō, e rangona whānuitia ai te reo, ka mutu, e tangata whenua anō te reo ki roto, kaua ki te arero anahe, engari ki roto i ngā whakaaro o Aotearoa whānui, Niu Tīreni nei. Me tahuri te ao kōrero Māori ki te kōrero Māori. Āe. Me Māori te noho, te, te rere o te reo. Nō reira, kāre au i ohorere i tērā tangata i roto i te pēke. I te ao e ohorere ana e, e whaka, e, i te whakawhiua tērā tangata. Mm. Kāre au i ohorere, i whakaaro, Māori mā matika, kāore tātou i te kōrero Māori. Āe. Ahakoa e kī nei tātou ko te reo tētehi, Te tikanga te reo mana, engari ko te reo Māori tētehi o ngā reo mana. Ko tō tātou reo, ko te reo Pākehā, me te reo rotarota. Āe, āe. Āe, koirā katoa nā reo mana. Nā, engari ahakoa tērā, i te korenga o tātou e kōrero i te reo ao te pō, pō te ao ahakoa ki whea, i reira. Ka raru ai te tangata. Āe, ka mutu kāore te reo e rangona e te hunga ehara i te, ehara i te Māori, ehara i te Māori, engari i te hunga ehara i te kōrero Māori, ehara i te tangata kōrero Māori. Nō reira, koinā anō tētehi take i ara ake ai te Mahuru Māori, he kaupapa whakakōrero i te tangata. Nā, e ai ki ngā tatauranga, 20,000 tātou ngā kaikōrero i te reo. Nē, i Aotearoa. Āe. Wai. Āe. Ko te whā, rima miriona tangata. Āe. Nā, he ngoikore tērā, nē. Āe. Engari, me whakaaro koe, ka pēwhea mehemea i tahuri te katoa o taua 20,000 mō tētahi marama ki te kōrero Māori? Me poke rānei e tātou tētahi wāhi, nā, koinā, koinā tētahi aku whakaaro mō tēnei tau. Nō reira, ia tau i te mea koinei te tau tuawhā ōku e kawe ana i te kaupapa, kua whakatakotongia e au anō ētahi wero. Āe, cause i te tiro atu au ki ētahi o ngā kiriata nō tērā tau, ina kite au mō te mahuru Māori haere ki tētahi wharekai, noho ki reira me te kōrero Māori. E te pai hoki o tēnā. Āe. Paku wero noa nei engari he pai. Āe, ko te, ko te, āe, ko. Koina te, ā. Koina tētehi. Ā. Nā, ko te hua o tērā, me pēhea e kore ai e, e rangona e te katoa e noho ana i ō taha, tō, tō ope, tō rōpū e kōrero Māori ana, nē, ka tawē, tawē, ka tawetawē te reo i roto i te wharekai, nē. Nā, kua, kua mate te hāweni ki te whakarongo ki a koutou, ki a tātou rānei. Āe. Nē. Nō reira, koinā nā, koinā nā āhuatanga o te kaupapa nei o Mahuru Māori. Āe. Tuatoru, he mihi tēnei nāku. Nā, koinā te, te, koinei tētehi taha kāore i, kāore i te āta kōrerotia e au. Āe. Koinei taku, koinei tā tātou whawhai mō te reo. Āe. Nō reira, e taea ana e te tangata noa iho tēnei manuka te kawe. Kei moumou noa iho ngā mahi a te hunga whērā i te Ngā Tamatoa i ngā tau 70. Whērā i te hunga nā rātou te pētihana o te reo i kōkiri i ngā 30 ka mahue ake nei. Ā, whērā i ō tātou tūpuna i whawhai i roto i ngā riri whenua. Ā, whērā i a te hunga whakatū i ngā kura kaupapa Māori. Whērā i a Tā Tīmoti, kātahi anō Tīmoti ka tā. Nā, I mahi rātou i tētahi mahi hei whakaora i te reo, nō reira koinā anō tāku, he. He mahi anō tēnei nāku, nāu, nā tātou hei whakaora i te reo, ko te kaupapa o Mahuru Māori. Ka mutu, kāore i te noho i raro i tētahi, ehara i te mea, ahakoa, ā, i tēnei tau kua hoki anō te wānanga ki te manaaki i te kaupapa. Kua kōrerorero au me Te Puni Kōkiri, Oh, ka pai. ā, kāre anō, kei te tautoko a Taura Whiri, Te Taura Whiri i te Reo, engari kāre anō kia tino whakatairangatia e rātou. Engari, I tēnei tau mā te aha i te neke. Āe. Āe, āe. I hūnuku, ei. Āe, i hūnuku te wiki o te reo Te wiki o ki te reo roto Māori. i te marama o Mahuru. Nō reira, he mihi tērā ki au. Āe. Nō reira, ki au, koinei tētahi, he ōhākī tēnei, he koha tēnei, ka, ka kī mai ētahi ki a au, oh, tō kaupapa, kia tau, tā tātou Tā kaupapa. tātou, āe. Tā tātou kaupapa. Nō reira, e rikarika ana au te kite ka pēwhea koe i te roanga Yeah. o Mahuru. Wai. Āe, i te mea he rerekē nā, he Ngā rerekē. kare ā-roto. Ngā kare ā-roto, ngā wheako. Ko te painga, kua āhua rongo au i ēnā wheako, engari kare anō kia rongo i au e kōrero Māori ana. Mm. E tino, e whakapono ana au ka tino ora tō wāhi mahi nei i a koe, i a kōrua e kōrero Māori ana. Mm. I te mea, kāore he whiringa. Āe, kāre e kōwhiri. Āe, kāre e kōwhiringa. Nā, e, kua āhua waia ētahi ki a au, mō tēnei marama e, e, e haere nei, Mehemea kāre ō reo me haere mai me tētehi kai Tētehi whakapākehā. tangata i te pēnei hoki rātou. Āe, āe, Me āe. heri mai au i tētehi tangata i whakapākehā i kōrero. Āe. Oh, kei a koe te tikanga. Āe, koia hoki. Yeah. I waea, i waea mai taku, ā, o te, kāre au e kī ko tēwhea. Ā, kao, me kī atu au, taku pēke. Ā, āe. Ka waea mai ki a au i roto i te marama. Mm. Nā, ka kōrero Māori atu au, ka whakahoki mai. I mōhio, koinei te mīharo, i mōhio rātou i te kōrero Māori au. Oh, ka pai. Ka mea mai ki au, oh, kāre au mōhio ki te kōrero Māori, ka kōrero Māori tonu au, ana, i reira ka haukoti te kōrero. Ka waea mai anō, te Āe. rangi, e rua rangi pea, whai mai, i te mea tino take nē. Oh. Kaua, nā te pēke tēnei take. Oh, okay. Kaua i Okay, au. ka pai. Kāore i au tēnei take nā, ka, ka waea mai anō, ka whērā anō au. Te waeatanga tuatoru, Āe. he tangata reo Māori. Ā, ka pai. I waea mai. Āe. Nō reira, he tohu tērā ki a au, nā, e hoki ana au ki taku kōrero mō taua 20 mano, mm. mehemea i tahuri tātou ki te kōrero Māori, kāre he kōwhiringa, kei te pīrangi te, ērā te taha ratonga mm. ki ō moni. Nō reira, nā, tirohia, tirohia, i nā niupepa o mua, Āe. niupepa, ko nā Pākehā e kōrero Māori, mm. Ka mutu i te wā o te Tiriti, tae noa ki ngā tau 1860 i tērā rautau, he nui te hunga Pākehā he kōrero Māori. Āe. Nē. Nō reira, ki au, koinā, koinā ētahi hua ka puta, ka, ka, ā, ana, i roto i ēnei tau, ko ētahi tāngata i whai wāhi ai au, ā, ētahi kaupapa i whai wāhi ai au, ehara i te kaupapa reo Māori, engari nā taku kōrero Māori, kua tahuri ētahi ki te whakapiki, ki te ako rānei. Āe, e tino kite ana i tēnei. Ki te rangona i te reo Māori e rere ana, ko te painga ko ngēnei hunga i ō tahataha he reo Pākehā ka tahuri mai. Koia. Nō reira tātou mā, ā, kaua e māikoiko! Nē, kupu anō tērā mō te māngere, kaua e māikoiko. Toupiore. Kaua e toupiore, kaua e whiorehume, kia kaha tātou, kia horopū tātou, kia niwha tātou ki te kōrero Māori i te roanga atu o tēnei marama. Āe. Mm. Hei oranga mō tō tātou reo, hei oranga anō mō tātou. Mō tātou. Mm. Āe. Nō reira, koinā tāku. Āe. E whakaaro anō au, kōrero anō au. Kua takoto te mānuka e ngā kaiwhakarongo. Kia koutou te tikanga, kotahi te wiki, kotahi te rā i te wiki, ko te roanga o te marama rānei. Yeah, kia koutou. Engari anei te kaupapa, kua takoto te mānuka, kawe ake. Mahuru Māori, tau! Ko tā tātou waiata ko Karanga Aotearoa. Karanga Aotearoa. Nā. I whea tō rangi hāpai? Pai kē te rangi o raro. Koinei tētehi o aku tino waiata. Mm, Pono. Āe. I au tētahi rīpene, mm -hmm. rīpene, rīpene puoro, mō taku mīhini, mīhini whakatangi rīpene puoro. Āe. Ū, he whiwhiwhi tēnā. Mīhini whakatangi rīpene puoro. Ui. I au e tamariki ana, ana, koinei tētehi o ngā waiata i taua Oh, ka rīpene, pai. ko te rīpene nā Ngāti Pōneke. Ai. Āe. Āe. Ka mutu, koinei te rōpū tuatahi nā rātou nei te waiata i hāpai. Mm. Ā, nā Kōhine Pōnika te waiata nei i tito. Ah, ka pai. I titoa e ia hei waiata mō roto i tētahi whakataetae nā Te Reo Irirangi o Aotearoa Oh. i whakahaere i te tau 1971. Hoi anō, i wikitōria te waiata nei Āe. i te wāhanga reo Māori, ā, me te aha i whakamahia e Ngāti Pōneke hei waiata-ā-ringa mā rātou ki Te Matatini tuatahi. Te mea tuatahi, ei. Nā, koinei te waiata i wini i taua, āe, i tau, i taua Matatini i tērā tau, o i tērā wā ko te Whetiwara Porinīhia. Ā, āe. Nō reira, koinei te waiata-ā-ringa toa tuatahi o Te Matatini. Manea. Manea. Nō reira, e te iwi, anei tā tātou waiata, ā, whakarongo mai. Tēnā tākahia. Wāhi aue aue. Karanga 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 rā Karanga Aotearoa e Ki ngā iwi o te motu e Haere mai rā Haere mai rā Haere mai rā Haere mai rā Ki aku mahi e Tukua rā ngā kupenga Kia haere ana i waho e Toia mai, toia mai, kumea mai A taua mahi e Ka huri au, Ka titiro, ka huri au. Hui! Ka whakarongo, ka huri au. Ka tahuri ki te awhi mai. I aku aha, i aku mahi, o aku tīpuna e. He haka tēnā, te poi tēnā, he mahi ā-ringaringa e. Te hiki taku mere i aku taiaha, te wana taku ihi e. Pupuritia! Takahia, takahia, kia whakarongo ai ngā iwi. Pupuritia! Pupuritia, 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 a taua mahi e. Ka huri au, ka titiro, ka huri au, ka whakarongo, ka huri au, ka tahuri ki te awhi mai. I aku aha, i aku mahi, o aku tīpuna e. He haka tēnā, he moe tēnā, he mahi ā-ringaringa e. Te hiki taku mere i taku taiaha, te wana taku ihi e. Pupuritia! Takahia, takahia, kia whakarongo ai ngā iwi. Pupuritia! Pupuritia, pupuritia, a taua mahi e. Pupuritia! Pupuritia, pupuritia. He uaua ki au Āe. te waiata i ngā mita a iwi kē. A iwi kē? Tīpuna? Āe, māua ko, māua Oh, ko ka taku raru au i tino tēnā. hoa a Te Heketū, Āe. a Leon. Oh, āe. Mēmē he waiata kei roto ko te kupu ko te, ko te tupuna, tūpuna rānei, ka mea ia, tīpuna ki au, i a māua e waiata ana. Nā, mehemea te tikanga ko te kupu ko te tīpuna, tipuna rānei, ka mea atu au, tūpuna! Ka pērā māua. Mehemea kei te whakarongo ia, kāre kore kei te kata. Koinei ki au pupuru, engari i roto i te waiata pupuri, pupuritia. Engari koinā tā tātou waiata e hoa mā, e te iwi. Kia mau tonu mai a tērā wiki, ā, ko te kaupapa a tērā wiki, ko te... Iwi o te wiki. Iwi o te wiki a Āe. tērā wiki, ana. ā, ka whai wāhi mai tētahi hoa, ka waimarie māua i tētahi nō te iwi e kōrero ai māua, e kōrero ai mātou. Nō reira, kia mau tonu mai ā tērā wiki ka kōrero mātou, ā, mō tētahi iwi, hoi anō, taihoa ake, mō tērā wā. Hoi anō e mihi tonu ana ki a koutou. Āe. Tēnā rawa atu koutou katoa i ō koutou taringa, ko māua tēnei, ko. Tariao. E mihi atu nei ki a koutou mai. Te Awamutu. I te ipurei. Te ipurei. Hei konā. Hei konā e te iwi. Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.